Kardom, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. Chongkup langmek ang arat thorpak pentowar kasilam. Nijang Karbi Anglong Hamden Rongsupi Town Area angkang Socheng Constituency ke parlo Chongkup arong kedam atowar kaike kedam kewang ajo kangting upper school o somar pen chenglok hawar arat atum towar akili ke sa oipik ajok sai jok je Chongkup langmek ang rongni arat thorpak pen towar kasilam pon. Chongkup langmek ang atowar batay birta achatai along keklang pon bonta Karbi Anglong Autonomous Council atum ang thek konat lopusi hawar arat atum pen chethan sai. Development puke kaike ke hangkong ke school towar hai hui langde tha ansi development puji local emisi tami amithang constituency ar lopura kedam tang kilik ahut nitum langmek ang PS along tami wangsi lamchak chipite kanglo lapen election nang pahainon ke hai pen lote towar henlo ke claim ke chengpo pusipu bonta kilik hai etang te ningkan isita ke dothupo bonta non anta nang selam lelang Local MLA Rup Singh Tarantami KIM ke hai bom ahutami towar hinupik rat ka cheleng sungpik puke chinilo bonta non anta nang selamle towar kai ke kedam kewang kache helat aphan kisung kache tong nang ber ajok hawar ara tatum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari ke the kiding atuma phan tong sekot penang selam pinangji pura kachoringri pedopon tum lada ke tum lang mi ang PS kedam towar lo la ke tum Tidam tang sitami tum la soto war phan akisung pinaan sarkar phan sami tum chethanun bomlo la pen sarkar sami nang rabji palam bang ke tum handolo wai phis sami ni tum ke jo padap si kidam nang ko ma si ni tum la so katura pen chichak un esi non wrong ni tum chingki chingwai pen ni tum la bang soto war itum jo padap si kidam nang je pot paman mi thangsi ni tum la soto war kachislam je phan pini tum nang barlo la pen tum nang bonai bomlo la non tum Chongkup la le lang la ambinong pen si tum nang slam bomlo si ambinong pen tum la Chongkup an ke la ke hinon nai to warlo si tum non la bang so to war ni tum rat pen mane tum chingwai si mi thang pen ni tum chislam lo athe ni tum jo padap si la so to war ka hilat nai apochi ni tum la so to war pini chislam lo labang alam ang ni tum la election ho husta me arjudun lo la pen pudun lo ni tum la so to war yong si ni tum ave prote tum me kisung hektik lo la pen chini lo sarkar sosta me la bang so to war henudak puke la selang tum han tan ni tum chuning ribom the nang tipo walam do lo amad ni tum la long le ko sa ni tum me claim nang ko athima ni tum jo padap ki ni tum si ka hela la ni tum akisung ke bang nang phodun ni tum lang me ang Chongkup barat si kisung ke pho opportunity tum pini bang ke chibonai nang kok lo ne pisi puthek lang bang asile ke borang lo tang tas allo peng lagi borang lo tang tas sida filo si bang filo ram no he kulasi la so petang nang lehen man filo poi paje diji ase bai chak lo star click le de lang ma si ni tum bang ge rong sor bai ning duk lo men pisi kar kli ji ma la bang chong hong ding lo ate ma ni tum phanang pipo palam ke do er lo mati tum la bang so puthak bang ke men tu si nang claim ji ma la phan se tum chong hong ding lo the ma ni tum ma kisung ge kai kisi ke chak nang lo la da pini hormule chopon pusa mi tum gari ta le e pen ke pon ke wan kai ta kisung tum over lo la so pen si tum pon jok ji det po ate ma gari pen ke pon ji pore to war mi me te tum pon ni de ti tang tenang tum labang la ta ave tum ke so pini ro te medical ke da kham ren bang nang kok po le si tum ke so le chewan sa la so to war lo ka prek to war ke ave det lo asi la so to war le tum bang ve plote tum ga to war ka prek ave amasi non dal tum la si la so to war bonai nang pu rat pen ni tum chingwai pen sinang bonai chu nang kok lo la pulo a hut pen ke ni tum jog jelo la sonta che phoko ka hut ke tum wang nang kok ti lo ke sung mane to war la se ke wang nang kok lo posin tum la so to war le wang ve prote ka prek pen wang thela pen gari le ponsta ki sung do a gari le dosta nang dun de athima to war ka hino joine nang dun poi phis na me ki sung pen na joine medical le un edat puta chinin dal Sarihutia long APH Halsi atum 6 schedule awareness program kam mas joining amai kang nipon Lakhain Gorpho Nilip MSC constituency ke parlo Sarihoti LP school pathua klamalong phaikuni ni phaikre CR ni APH Halsi atum 6 schedule awareness program kam mas joining amai pedupon Bangso amaya long jai kathar IAS retired lapen APH Halsi central committee pen ke wang atum pen 6 schedule aja kong alam the jumesen pen thantekang Bangso amaya long BJP Congress lapen NMUC kado kawe pen don plikep sose arat atum APH Halsi asong long chepa ogdun Bangso amaya long central committee pen ke wang lumahu sarpo lake jai kathar IAS retired central committee president Rajesh Diso VP Kursing Timong
Samson Teron Rajenti Mungatum Chetongdun Bangso Amailong Sarihuti Arat Atum Sorkari Gaubura Rong Asar Rong Amikardo An Cherap Cheto Dunsi Bangso Amai Ing Samjin Pen Pachunpon Choki Hola Pen Philip Tiso Karbi Anglong News Kedang paprang change first nitum resolution ke autonomous state long weg nang ji non mat implement 244A aron implement serak nang ipul hello de to me claim ji lapen ke anpar ke reading si dolo sakori ki piakam lapen hala ke chairman at ke chairman men electoral roll and amen kang than lapen long lia pata pen amen kang than lai hu hilen ditu ke claim jing lapen tribal atom phan tribal ke do an atom phan pachelang pet ben la tom phan sakori ki pi lapen kenang jason an ke claim lapen lada la elong pen pudam wong le ni labang so tovar hala kahin no dimpen Soki hola pen body, Soki hola pen ladak. First team la dolong ke don, la bang e claim vek por la tuge MP election of Frank ni ninje long la solam. Itan ni panang pe hai long le dia masin ni li claim un ede. Non MP ke te take long lu bu. Non MP ania na to pa hai det lo no mang claim ke det kente. O voice sarihuti asor ke ni panang pe re nang pe hai det lo. La pon nang li tum pan churu lo. Sarihajan PWD IB along Bamboo Supplier Com Growth Association Abitung Atum Ben Perang Kiamai ke Papon Paikuni ni Pai Crazy Arni Arnikang Sampor Paipli Apor Sarihajan PWD Asai Hem along Bamboo Supplier Com Growth Association Abitung Atum Ben Perang Kiamai ke Papon Bamboo Supplier Com Growth Association Atum Perang Kiamai along pen Kipang Dak Pon ke Kedam Tang Ko An Pen Lone Check Kejor ke Nam Sitami Ador ke Kom Lapen Bangsu along Karbi Anglong Autonomous Council Atum Meduta Long Pon Pe Lasi non pen ki cek acalan ing than pon vek nang pu tangte non alang litum pen klardak alam the ketang dak pon alam thele arjuponik sinang bukajan pen sarkurubi Karbi Anglong News Yelitum Bamboo Supplier Firms Growers Association ahin pen rangke amai ke pap pon makan rangke ahin tapi rangke night tong ke pot nan tumata kurang ku pajerik no pen Aprang sinil tum cepat sini ponji Bamboo Supplier Firm Growers Association amai ku sar budu kota Karbi lapen General Secretary ku Sunil Terang walang di mana. Bagi posi iltum press meet mate perang ke amai anak kokma. Naswat hiti bangke lain lo. Iltum kedam tangan jitu cek supply angtan pada estate ka supply cek itu council Karbi Anglong Autonomous Council along jitu nidu bigetin pen alang mate pon bom lo supply pon bom lo asi non ke bangji ni phai 12 November 2022 arni pen ke Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen jitu cek ka supply itu mungkin Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen kepatik pon jitu jalan repipi alang itu man tuhan pon rena po sini tuhan sonsidio dana pilo lo order tamil tuhan pilo so teng tamil tum kale cedon lo masih non kado go details alam na patan ko tum mai phulo la patan ko Pari tum nang namlo daga dor tapi pela ta isilo pendag itu bahera supply tum do inut bahini akorte dag local tum meta ile tum supply long bom lo la so supply long sida mele tum anso se ko sonsi ador ke palong nam thegi ma lata kenang sot lo main point lo asi ador palong nam ji le putak ile tum isi unity donangji se la unity donai pure to ile tum isia platform gela main bangke lalo isu isu ekta gothon nang po asila so isu isu no sikado gobe hapu develop long no sitame isila grower team dak nitum amoto mata lalo check e ponbom nangji ansile tum chojor longji ka chojor long sitame to eta systematic longsi chojor pon pen lo lipute ile tum ansu se ki bangila ngani tame choklem thegana korte tum da dak develop pon thegi pusi matha pon asila so long kenang sot ila hailo asi aku la soyong si abedat pule te ilitum dak check le do tame ilitum supply bom lo dimapur ta besi bhag dam o prang kon komento lingkan beneta dam piglo
Penon bahera tame non UP Bihar penalok Assam long along rilong asidame damlo. Barorang kangpi nana kapre dim damlo. Hala so ke damlo. Ili tum pini ani ta kachi ordum ke tanong te. Ili tum ador ke kompensa ador ke yung bensi ili tum chiri orang bomla. Ador ke petik ta kenang sot. Laben ke la so cek long mo pen posong tha khadi. Ili tum lapuyong si langding pen ili tum yung si thang da systematic isi control system yung si petik cheli pute. Lagi ajak ini ili tum mo metang long ri metang si ki egi som. Ber metang si la so production ka kuri tum sidam ili tum da kachi or ador bang cholong nun desi acek bang nanjum bom nangwir bom ji kon se ho kupen si bang bom lo non dagli tum borjan pen difu api otia ta le kai lo lasal le asi la so kaddo ko lang nam si la so hamu bang le tum claim bek nai pusi la so ke mang basini tum lai solution mang ke seng poni lo lapen ka ko isi alam do sulang dak revenue alam le lang dam lo pute forest department pen pinian sitame lasolong kabor it hepi gloprang pan setame hepi gang mohata da ke success se doping hangyang lang lasila so ke success se long nilitum la soi son pensi non bange cherap pensi government revenue mane ilitum district council ilitum council of han koson se revenue pale long hima lasolam dari tum kamata jasemet pet dolo lasolong council hin pendamini tum ang chedon dolo dan dia po hin pendamini tum marbit ang dulu isu tim All Assam Ring 113 ACS asat lang kachipa undun thek sangpi arnika lek thipi aphan High Mountain English High School pen kachoro amai kepadupon Phaikoni phaikhre si arnikang sampor phaike thom apor High Mountain English High School along Locharli don pen ke damtang APSC asat lang ang theke paklang along sangpi arnika lek thipi ACS kachipa mandun ningkang sam ningkarong pen High Mountain English High School Principal Dilip Kumar lek thela pen thanbang la pen Locharli bomdo an High Mountain English High School aklam along kachoro amai peman ponlu Bang sokar cho amai along High Mountain English High School thanbang atumpen K Longri School aphan nongme ke wan pipon thek apot penang an alam jumesen alam thanpon son si sangpi arnika lek thepi ACS pentami non High Mountain English High School along Charlie Bom atum aphan ningke parung alam penang an thanpon pen bang sokar cho amai ing samjen pen pachunpon bukajan pen sar kurube Karbi Anglong News First of all, ini cuma principal sir, kantor itu loh, lepas headmaster, lepas teacher staff, lepas students, lepas organize dia pakai curu loh, lepas new exam kan loh. Kita pas tu kan nahu ini di. Oh nili, lada kecil itu nili 2002 pen loh. Aku nili matric pass lang ke 2006 lada school pen loh. Tenangli Assamese medium pen tu ko la school pen ini. Nili Assamese medium gitu bangke non hu laku hanjang langsung LP school pen ladak sare hajan matlo lapen ke alom so ke aku ME school bang gitu bangke aku tol belajan alom so kan sipan tulan ke aku lapen det se aku ladak English medium school lah है ladak High Mountain English High School so ke so nili ladak se Charlie dot anten det se aku nili dakpen se Charlie dot pen ke aku dak metric to Ente ladak lo thanbang tun thanan lihin pen pini Mrs. Marke pachini hang dalang ma nili choroik peklo athema teacher jong si nili phanang rap re polate nili ke Assamese medium pen ke bang so si thoro reading la hai sapati ra nili ke problem o prang pen sita teacher nili phanang chipat duk pen dun pen join ni ang ibu pro pen sita me nili phanang chipat duk pen join ni si nili alang di tumpan sita me pini chithan long lo det nili ta asa o dreams do po sita me chipa fulfill long lo pe nili lahai ke ka do ka we kal di sita me nili teacher tumpang phan si credit chipiji polo Rup Singh Ronghang kisu kachilang ji aphan Dr. Tuliram Ronghang aphan kerap kachohang Nijang Karbi Anglong Hamren Rong Sopi Town Area ke Parlu Jongkup Muniram Timung Arong Amikar kisu apok along kekang ke pangji thekte kisu ke miminet ajok kisu kachilang ji aphan Karbi Anglong Autonomous Council Team Karbi Anglong ke thekiding CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kerap kachohang
Hamren Civil Hospital along lapen kaprek se kacelang adim along tami celang bomlo bonta non ki tangka ki ik dera jok hemsi cewan derlo la sining ke menai CEM Dr. Tuliram rong hang aphan mesen hospital along se kacelang ji aphan kerap kachoning ri pedupon Hamren pen sarlong ki rong par Karbi Anglong News Long ya chilang khit de lu ge litum ta ge chilong chi jo rang ta ve hong li chi jo rang ta ve litum ta nge chilang khit de lo litum ta ma thi reng sa chi ni de lo red pharmacy anda chi klui jon litum handak biam lo paren litum hem chi van ik de lo si hala bang kar dom zo ma hin long penta du vai pi ni nang rap ik lo là si non kịch càng là kèn anh ta càng ít bóc anh ta non là ăn lấy cái sữa li lo mà si là sữa đồ vai bằng chu pen non là sạo bóc yon ít lo mà non bằng này đi tôm ta đồ vai nằm ở miệng tăng cá bồi sa ta thì long cái khi ta lo mà si li tôm ta cái thể tôm mà si em MDC tôm anh ta Litum han tangka wa poisa ke rawa wa sai nang pidun ek thegi ma wan cholon litum non bang ke chilang ni tangka poisa da chilo ek thedel lan cholon litum bang